Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер. Пу наада хакас тілінҷе паза литературазынҷа олимпиадалар ирт парды. Оларны тиксі алза, че салтары хайдағдыр кӧзідімге пастап хакас тілінҷе ирт парған, анда араласхан олғаннар постарын хайди кӧзіт пирділер? Сынап таа чоохтирға кирек, пістің пу олимпиада кибірге кір парған, ол нинҷе-нинҷе чыл иртірілче. Ниме сизіндібіс пӱӱл, олғаннарның саны хозыл парды. Тігі чылларда хакас тілінең араласхан ползалар 36 или 35 пала, пӱӱл 38 пала араласты. Хакас литературазында ідӧк 38 пала, чоохтирға кирек, 45 пала килерге кирек полған. Піс прайзы пілчебіс, республикада пӱӱл кискек ағыры пол пар, олғаннардаң кӧбізі аралас полбааннар. Аның саны ідӧк кӧп арах поларҷых. Аннаңар ӧріністіг, анҷа даа 76 пала араласханнары, ол 9, 10, 11 класстағы ӱгренҷілер, хайзылары муниципальный этаптарда утып алып, республика синінзер киліп, постарының кӱстерін паза пілістерін сынасханнар. Вот анзын, вот таныхтирға сағынчам. Олимпиадаларда кибірле Асхыс, Таштып, Пии аймахтары араласчалар. Пӱӱл, хайди пілчем, пастағызына Шыра аймаа хозылды. Ол хайдағ тоғыстаң салтары? Чоохтирға кирек, сынап таа пістің пу Пии, Таштып паза Асхыс аймағы паза национальный гимназия, уғаа кӱстіг олғаннар оларның ӱгренҷілер, сыназарға килгеннер пӱӱл пастағызына Шыра аймағының олғаннары, ол 9 паза 11 класстағы хакас тілінде араласхан пір хызыҷах, и 11 класста хакас литературазында ідӧк араласхан Щетинина, по-моему, Ксения, вот олар араласханнар. Паза Ағбан пилтірінің олғаннары араласханнар, ол Чарковтағы школадағы ӱгренҷілер и Ағбандағы школадағы ӱгренҷілер. Чоохтирға кирек, Ағбандағы ӱгренҷілер хакас тілінең араласчаң ползалар мының алнында, ам хакас литературазында ідӧк араласханнар. Ол, оларның 10, 11 класс чоғыл Ағбанда, 9 класстағы ӱгренҷілер араласчалар. Пу олимпиада салтарынҷа олғаннар чидіглерін алза, кемнің чыл сай алай пӱӱл чахсы чидіглер пар? Ну, чазырбин чоохтаза, сынап таа, пу пістің ӧӧн школа пар Хызыл-Хара суғда, Пии аймағында, оларның чылдаң хакас тілінде, хакас тілінің олимпиадазында олар чиңіс тутчалар. Піди хайди-да изері парча, саңай ла Сагалаковтар, полғаннар Сагалаков Матвей, Сагалаков кем, Анна, Евдокия, ам сых килді пӱӱл Сагалаков Тимофей, 9 класстың ӱгренҷізі, ол чиңісчі пол парды хакас тілінде, уғаа турыстыра Сагалаков родтарына, наверное, ол поғдархас, я, постарының родтың андағ хакас тілін турыстыра, паза, ниме, чахсы пілчеткен олғаннар пар. А пасха школалардаңар иди чахсы чоохтирға чарир ба, пу Хызыл-Хара суғдағы чіли пасхазына кӧзідім полчалар ба олар? Ну, чоохтирға чарир, ам кӧрібістім хакас тілін паза хакас литературазын. Ідӧк Калининдегі ортымах школа, олғаннарның пілістері чахсы. Хакас тілінде олар пол парғаннар призёр 9 класста. Ам пӱӱл хакас литературазында кӧрібіскенде оларның утхан пала пар 9 класста. Чоохтирға кирек, чарғыҷылар пӱӱл хакас литературазында, ниме, тоғыстарын махтааннар. 100 баллдаң ікі пала ал полды, 100 балл хакас литературазында, ол Калининдегі ортымах школаның ӱгренҷізі 9 класста. Паза 10 класста ол, ниме, Усть-Чульдағы школаның ӱгренҷізі. Аннаңар чоохтирға кирек, иди 100 балл ал поларға, аны хакас литературазын уғаа чахсы пілерге кирек. Піди сизінгенде, хакас тілінде чиңіс тутхан палалар мында хакас литературазында ідӧк араласханнар, че мында чиңісчілер пасха олғаннар пол парды, я? Хакас литературазында сынап таа пу чиңісчілерні, хакас тіліндегі чиңісчілерні олар кеміс хыйа идібіскеннер, а сых пардылар хакас литературазында, ниме, пасха чиңісчілер. Чоохтирға кирек, Пыдырах школазының ӱгренҷізі пол парған 10 класста, ниме, призёр, аннаңар сағынчам, ну, национальный гимназия, чоохтирға кирек, хакас литературазында салтарлары пӧзік арах, чем Асхыс лицейінің тимі. А Асхыс лицейі хакас тілінде иң артых пол парыбысхан. Аннаңар мында, чоохтирға кирек, хакас тілі пістің сынап таа ӱгренче школада 9 класста, а хакас тіл 10, 11 класста ӱгренілбинче. Анда ӱгренче хакас литературазы. Аннаңар сынап таа олғаннарның пілістері, может быть, хакас литературазында іле сых килген. Хайдағ тоғыстар олғаннарға пирілген? Ниме иң пурнада пілібізерге кирек полған пу олимпиада тузында? Ну, мында пістің, чоохтирға кирек, чылдаң чарғыҷылар, пістің паза предметно-методический комиссиялар тоғынчалар. Олар муниципальный этапха олар ох заданиелер тимнепчелер, и республика синінде, тӱгенҷі тирге, по олимпиадаға олар ох тимнепчелер. Пӱӱл піс Кирилл Семёнович Тодышевха, я, ол пістің полча хакас букварінің авторларының пірсі. Идӧк хакас алфавитін ол тӧстирге хозым иткен. Аннаңар піс пу олимпиаданы ағаа чарыдып, андағ заданиелер хоза иткебіс Кирилл Семёнович Тодышевтеңер. Ниме чоохтирға кирек, хакас литературазында кӧбізін ол школада иртчеткен произведениелерді анализ итіп пілерге кирек. Амды олғаннарны паза пір олимпиада сыхтапча, я, ирткен чылларда пу регионнар аразындағы олимпиада иртіріл турған, пӱӱнҷе хайдағ пӧгіннер пар аны хоостыра? Но аны иртірген Приволжский федеральный, ниме, Казанский университет, олар, ниме, утып алғаннар субсидия аны иртірерге. Олар чоохтааннар, пӱӱл ідӧк иртірербіс. Но пока положение чоғыл, іди піс, хайди кинетін ол олимпиада сых килген. А анда ол положение хоостыра республика синінде иртірерге кирек ол олимпиаданы. Аралазарға киректер ӱгренҷілер, 10, 11 класстағы, паза студенттер. Піс аны кӱскӱзін, ниме, тӧстеп алғабыс, олимпиаданы иртіргебіс. Араласхан пістің где-то 150 олған паза студенттер. Утханнары пістің Асхыс аймағының олғаннары пар килгеннер Москвазар, аралас килгеннер. Но чоохтирға кирек, салтарлары, ниме, хайди чигі, чиңісчілер полбааннар, но мин сағынчам, ол араласханы всё равно опыт. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн, паза прай сурығларға нандырығлар пиргеніңер ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар, алғыс.